Toi mor Ruáingga báiyain ókkol, aziya Arkanor mazé añára Ruáingga hodún, Mok hodún, yián añáráre añára zani no, bála gorí. Mok hondilla sélfa dúra de, Arkanor Mok, añára beggúne Ruáinggaye zani. Ruáingga hoilla, Ruáinggar fuain hoilla baád uddí yián añára beggúne zani. Ruáinggar elaka yó bicí dhoóñr dhoóñr Arkanor mazé. Ruáinggar bolbola yó dhoóñr dhoóñr, Ruáinggar thiañ foicá yó dhoóñr dhoóñr. Ruáingga musúlmanor mazé yó bicí age kúala añára. Pakistánor musúlmanoré añára hoóide no né, ítara eén goré, eén goré, añára Ruáinggar únka dine raite de asé tobligor jomaát loi Bangladec aiccé dé eçé uddúa Nozirar modarasa ebbe hom óile 1000, 2000, 3000 bañdí félaiyé. Buijjó né? Tobligor mazé beçi fuain félaiyóre bosór ke bosór toblig háçer hondilla fakka fakki musúlman soó añára. Añáráre añára nizoré nize hoóide añára bicí musúlmanor mazé age. Endilla thári. Arkanot hodún Mok, hágura fúñda Mok, Buddhist, gas gusala, meçi, zadi, madi, zeto dóilla asé ítara banaiyóre ítara fuñze de endilla hodún nafak koum. Iínor mair hái hái aziya 1942 óite mair hái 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 Bangladec aiyí zair, aiyí zair, aiyí zair. Honódin de asé añára tíaiyóre mukabala goríyóre añárár hók, añárár zomin añára kontrol gorí rakí no fari. Kintu musúlmanor mazé sailé age. Kintu aziya mor Ruáingga zati ókkol, Indiyar mazé musúlmano asé, Hindu yó asé. Indiya hoóde yián hoto boro ekkán dec ín. Garí loi, pelin loi zailé fúrai no fare de ettór ekkán dec. Kintu Pakistán ká? Kinnolor nogottú aró cóñço ittín insar ekkán dec. Beggínor mazé hom, pawaror mazé beggínot hom. Onoráre Indiyattú ki ki asé, Pakistanottú ki ki asé, iín kiyólla hoiyé dé, kiyólla hoiyé, iínor hoónor moksód óiye dé, Indiya hoddúr los óiye, Pakistan hoddúr los óiye, loráir mazé iín kiyólla hoiyé dé, onorá buzí faribólla bóli. Ó mor Ruáingga zati ókkol, mor Ruáingga zatir zowan ókkol, félinot soó de onorá, Indiya hondilla pawarful goríyóre dahá. Félin bana de uddúa Pakistan Indiya loiyóre kiyá? Pakistanoré endilla dhoora de tálla bóli, riyalor mazé ziti no fare de, hom se hom félinor mazé óile ziti ziti foicá hamar de Indiyar maincóre dahái dahái. Aziya larái cúru óile mottor Indiya Pakistan. Pakistane mari honó dhahattú noóite dec zaga loi féle, noóite mariyóre Indiyaré borbad gorí féle. Aziya añára Ruáingga koum ká siríf dade yián zani de. 1942 óite fiça hái hái ude dai aiyér de. Zuab didde hoóñttu óite siríf 2016 óite ek haddán zuab didde. Kiyólla zuab didde? Kessú de asé asóli Ruáinggar maar fuain, asóli musúlmanor fuain de asé tíaiyóre laçí loi fare, doo loi fare, águra huñdá Mogoré mari mari zuab der. Kintu ziín añára asóli dhoóñr dhoóñr darí ekkeñl ekkeñl asé de éilla moloi ókkol, dhikiri de asé loite loite matár sulóddo zaiyóre talu fura boni giyói de éilla dhikiri ola ókkol. Añára ki hoóir? Hoóde ziín gorér, 2016 óite Mog edde Bormáre mariyóre ziín gorér, ín bicí golot gorér. Itaráre sapót nogoijjó. Hondilla hondilla hotá ókkol hoóir. Kintu de asé, zuúne de asé endilla bála bála imandar, moloi sáb, mastor sáb bóli hoói hoói, koumoré de asé bák bák gorí félair. Koumor juan ókkole, asóli musolmanor fuain ókkole, asóli Ruáingar fuain ókkole ziín Arkanor zobinor mazé juab der Mog edde Bormáre, iín golot hoóir, iín hóraf manúic hoóir. Hoódde manúic ún hoçé, oinno oinno decór de asé háñce háñce boói boóiyoré, darir mazé tel di, baade de asé kuthor de feén findí, ma golar mazé fáñci lagai, cúndor gorí boói boóiyoré ki dedde, bácon dedde. Essát ikká sapót goré Mogor ikká, essát nofaillé Mogé zodi sép maillé, baade de asé assát Mogoré uldha hoó, assát Ruáingar uldha hoó, assát de asé Ruáingar ikká hoó. Endilla endilla gorí Ruáinga koumoré aziya bicí lamba thaim dára doriyar fúañr mazé lamai diyóre añsurabar. Ruáinga koume honó mikká kul nofar. Bála maincór ikká, hár maincór de asé fúnibálla ikká zaibólla saá, ítarar hotá fúnibálla saá. Ún honnún Ruáinga bútor bála manúic kóla de ún, Foila nomboror mazé ítarar fun, ítarar maa, baf, beçi fuain basaibólla ítara dái oinno oinno decót dase sáhara loiyé goi. Sáhara loi baade ítarar beçi fuain basai baade eçe cúndor gorí boi boi, e dec ittá boni, kessúye e dec ittá boni faijjé, kessúye boni no fare oinno oinno decót. Háñce háñce boi, lamba lamba bácon ókkol der. Koum hoilla tori giyé goi, doriyar mazé fori giyé goi. Honó mikká ekkán sóiyi rasta koume tuwai no far. Ziyán sóiyi asé Arkanor zobinor mazé Mogodde Bormare 2016 óite maredde zibá niki faáth asé, Ruáingar asóli musolmanor fuain, Ruáinga asóli Ruáingar maar fuain zun asé, Arkan Ruáinga Salvation Army buli hoi nam di zune niki Mogodde Bormare marer, únore golot thóraibólla buli, golot golot bácon ókkol, oinno oinno decór mazé boi boiyóre dase boyan ókkol der, lekér. Zeén niki yar age onora beggúne zano, joint statement leikké, 2600 una munafekor dol zun asé uneri. Ruáingar zibá niki asóli musolmanor party, Arkan Ruáinga Salvation Army asé, íba hóraf jomat buli hoiyóre joint statement lekílo duniyar muúntu becorom ókkol. Baade abar dase joint statement lekílo de Mog bagi hoóde íba beci gom, Ruáingar gún hóraf en hoi leikké. Mog bagi hoóde ki zin foriyar háñce háñce zurodde asé, Ruáinga ók, Mog ók, ín añárar decót táiye no, añárar decót ai no faribó. Añárar decót ziyán niki kanun asé, íbar mazé leká asé, zune dase oinno decót dase nationality loiye, ítara Bormar dec 100 fallai faribó de, 100 raza bodoli faribó de, ítara Bormar dec ittá boni no fare. En hoiyóre Bormar decór mazé kanunor mazé leká asé immigrationor. Yián ítara bála gorí zane. Toi ítara ki goré? Ruáinga koumore hár thaime thaime zun bidecór mazé, baár decór mazé táki Ruáinga koumor zimmadar buli hoór, une ude Ruáinga koumore dúka der, kintu Ruáinga koume yián buzí no fare. Dúka kiyólla dedde? Zodi Ruáinga koumolla, Ruáinga lidar ókkol, moloi ókkol, mastor ókkol zodi zin baár decót asé, ítara hákikotor mazé zodi ham goille, Ruáinga koum hók fai félaile, ítara to Arkanot zai no faribó. Ítara bidecór mazé ítarar fuain, beçi fuain, ítarar nosol ke nosol, ín keéngorí falibó? Zimmadar keéngorí kúalaibó? Dhoóñr dhoóñr maincór muúntu keéngorí zaibó? Raza ókkol loi keéngorí dol óibo? Dhoóñr dhoóñr manúic ókkol loi ki nam diyóre dol óibo? Ruáingar lidar to ettór mazé Ruáinga zodi cánti ói giyé de tákile, Arkan cánti ói giyé de tákile, Ruáingar zimmadar Arkanottú uçíbo, beggín Arkan loiyóre goríbo mamala. Iín to goli zaibó, iínor nam uddá honikka no dóribo. Te hétolla bóli ítara kiyólla en gorédde, Ruáinga koum loi sirif kéla de. Yá yó leikké wa, yián to hoddin age. Eddine dui dinor dó falla. 2600 munafekor dol zun asé, une abar joint statement leikké. Mog bagiye sek marer, Mog bagiye dase ítarare dei no farer, ítarar loi hono hotá no hoódde tolla. Abar joint statement lekí ki hoór? Hoóde Mog bagiye Ruáinga koumore beci zulum gorer. Ó begairot ókkol, tuáñra to yar age Ruáingare, Ruáingar defense zibá niki asé, force zibá niki asé, Ruáingar army group zibá niki asé, íbaye zulum gorer buli hoila, military ye zulum gorer buli hoila, Mog bagille tuáñra midol buli hoila, duniyar muúntu lekíyore zanaila de. Baade tuáñra Mog bagille mili táiba hoila, Mog bagire tuáñrar maa boinain diba hoila, tuáñrar beçiyain diba hoila, yá abar duniyar muúntu gella hailla no foóru abar ín ki lekór? Joint statement lekí Mog bagiye hoóde Ruáingare beci zulum gorer. Zibá Yurufottú Amerikar force no aiyóre dase Mog bagille fuñde fuñde duñijje, Mog bagire fúañti fúañti loi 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 dui kekka duñijje de, eçe tuáñrare hono hamot no gola niki? Tuáñrare hono cíyaror mazé no gola niki? Aró to eçe baáttu baáttu fúnidde Amerikar mazé hoiyé, tuáñrare añára Ruáinga koumor hono lidarore, hono gurufore otún fán sar no diyum, zetún tuáñra ettefak ói no faro, tuáñrar bol bola, bol dola gorí no faro, bol, bol wala ói no faro, tuáñrare etún fán añára sar di no faijjum. Ódode dase zibá Bormar mazé Sucir babote dase PDF boinne ítarare sar diyum de tuáñrare no diyum. Tuáñra age ettefak ógoi. Tuáñrar hálot, Arkanor hálot ehón endilla ói giyé goi de ki hono dece zaiyóre Ruáinga koumor hók, Ruáinga koumor right loi di faribó de hálot íba to ehón Mogodde Bormaye miliyóre hálot íbare no raké. Añára to tuáñrare hók yián loi di no faijjum. Tuáñrattú dase self defense zibá niki asé, Mog bagiye zeilla gorér, endilla Arkan Rohingya Salvation Army ye zibá gorér, ibá sára tuáñrattú to ar honó rasta nái. En hoiyóre Amerikar mazé kessú zimmadare, Rohingya koumor zimmadar ziín niki kualar, ítararé dhakiyóre hoiyé bóli hoór. Ítara saiyé dé ki, Ruáingga koumor zimmadar úne saiyé dé ki, 10-15 zon manúic gil bóli hoór. Ítara saiyé dé ki, nizamor mazé añáráttu eilla guruf asé, RSO asé, eilla Nobi Húsenor dhahañtor fathi asé, eilla fólana fathi asé, ta asé hoóiyoré añáráre modot goró, en hoóiyoré de asé ítara hoói sail. Amerikar zimmadaroré, Amerikar mazé. Toi ítara yían kobul nógoré. Kiyá ítara toó Amerika hoóde íba age risác goré. Kemot aái Bangladecór agagura aái risác gorí giyé de noné. Toi tuáñrar hálot deikké de noné. Tuáñrare ebbe sáf gorí juab diyé hoódde noné Amerikar mazé, Lueddor mazé, zimmadare. Tuáñrare añára modot bilkúl gorí nofaijjúm, otún man tuáñra ettefak no, zetún ói nofaró. Tuáñrar bol zeilla niki Mog bagittú asé, eilla bol zetún dola gorí nofaró, etún tuáñrare añára honó súrote modot nogoijjúm. En hoiyóre juab diyé. Toi yíanor mazé córom faiyó. Kiyá tuáñrattú toó héçan nái de beçáin. Tuáñra hoóde ki duniyair muúntu hátiyar ola fathi hoóde íbar nam dóri nofaré. Duniyair kanunor mazé nái. Yá tuáñrare Amerikaye ki hoiyé, begairot ókkol? Arkanor hálot Mogodde Bormá mili zibá liyaicce, foristhiti zibá hálot banai diyé, ibá toó hoóde honó duniyaiye de asé loi di fare de sistem ibá nái. ICC, ICJ íne toó kes kesa faribó de honó ham noóibo. Tuáñrar hók tuáñrattú mari luwa foribó de. Yían tuáñrare hoiyé hoódde noné, tuáñrar maincé eçé duniyair agagura sikkira sikkira hoódde noné. Toó begairot ókkol, beháiya ókkol, juwan sthetment ín hallá lekódde Mog bagi zulum gorór bóli hoiyóre. Eto iman toó koumoré buz dila de Amerikaye loi dibo, Amerikaye eén goríbo, tuáñrar maar nek Amerikaye yá ki hoiyé, sóiyi gán hoiyé né hotá? Tuáñrar hók loi félaiyé de, Mogodde Bormáye sistem eilla banaiyé de, Arkanor hálotore eilla banai félaiyé de, honíkka góliyoré de asé hók loi di nofaré de eilla banai félaiyé. Yá ki goríba begairotor fuain ól? Dari ekkeén raikkó de eilla moloi sáb ókkol asó kessú. Endilla kuthor de fent findi Yurupor mazé duñródde beggún. Toi tuáñra yá ki goríba, yá haré buzaiba, yá haré hoiba? Arkanor hálot toó ehón zin Ruáingga asé, inoré de asé kemp golaiyóre bon gorí aijjé, sairó dháttu bon, añárar bútore cúor golaiyóre fán golai aijjé. Zin bíça bari asé, ín muró ói zargói, ar kessúr mazé zin háli háli bála bála zaga ókkol asé, íbar mazé toó lamar mikkáttu Mog ókkol hái nofaredde, loi nofaredde, ínoré aníyoré Ruáinggar góror bútor gólai di, Ruáinggar goru sóol, Ruáinggar dán sommottí beggín di diyóre fara bua gorai der. Yá ki goríba de begairotor fuain ól? Kessú Amerikaye ham goríbo hoiyé de, ar uddúa Ruáinggar hálot dekí, Ruáingga koum ínor dóilla bettefak, munafikka ókkol, nattefaki de koum de Amerikaye dekí baade Mog bagiré loi fundo fundo duñijjé de no dehó né? Tuáñra aziya Yurupor mazé ho ho bosór, ho bosóror lal samara ínor fundo fundo duñródde, lal fuain boinnó de ítarar. Tuáñrar beçiyainote, tuáñrar zíyainote beggín di diyóre ítarar fúañti lidar gorí gorí Ruáingga koumor lidar hoói duñijjó de. Aziya Bangladecót aiccé de, eçé Amerikaye tuáñrare loiyé né? Tuáñrare fúañti golaiyé né? Loiyé de haçé, zattú dhuwá asé íbare loiyé de, Mog bagiré. Ruáingga koumottú dhuwá nái de no, dhuwá asé, dhuwá asé de íbare. Zun bála bála kabel ola, kabel ola, hándani maincór fuzzíyain kúalo, bála bála elómdar kúalo, begairotor fuain ókkol kúalo, bála bála moloi kúalo, ziín asé tuáñrare honíkkáre loiyé né hono? Azi óile buzí faro né, soógoi na? Tuáñra hon dóronor musulman de, hoddúror tokkar musulman de, ki musulman náki musouwan de tuáñrattú, náki munafek, tuáñrare tuáñra buzí soó na? Aziya eto boro ekkán Indiyar loiyóre tuáñrare edin histori saáiyore kiyólla risác gorí hoiyí de. Eto boro ekkán Indiyar decóre Pakistane raitor bútore mariyóre zet pelin óite giyé óite mariyóre naddiya di féle, zaga uddúa kobza gorí félai fare. Kiyá? Ítara asóli musulman de etolla. Tuáñrar dóilla zuún Ruáinggar lidar boinno, kafer ókkolor beton hái hái Yurop Amerika duñre duñr no de etolla. Ítara fakka musulman de etolla. Ruáingga koumor ziín zimmadari gorédde asé, fakka musulman no de yían, iyé óile buzí faro né soó na? Bicí córmor hotá no né? Ruáingga koum na ettefak diyan das yíanolla bóli Amerikaye honó dhákottu dase, honó dhoilla modot nogoríbo hoiyóre elan gorí diyé de no tuáñrare. Zimmadare Lueddor mazé gíla de, 15 zon dhái bani, kuthor de fent findi, cúndor goríyore dase ítarar ofisor muúntu zai fotó mari mari Facebook or Twitter or mazé tuilló de becórom beháiya ókkolor fuain. Ki gorí faijjó Ruáingga koumolla? Ruáingga koumor fathire tosnos gorí diyó. Endilla Bangladecór nogorot diyanoré dase tuáñra beggúne miliyóre joint statement lekí Bangladecór hókumotor ata mariyóre ziyán Ruáingga koumor dase Bolor gujjali banail. Difens sistemot de asé, zuron dil, ziro pointor mazé, yiánoré mariyóre ki goijjó? Tosnos gorí no diyó de begairotor fuain ól. Becorom maincór, behaiya maincór fuzziyain ól. Endilla, zibá asóli musolman, asóli Ruáingar mar fuain, zibá Arkan Ruáinga Salvation Army asé, íbar zimmadaroré Bangladecór hókumot loi mili, endilla de asé, UN or Antonio Guterres zibá niki asé, íbar loi mili, beggúne miliyóre, Arkan Ruáinga Salvation Armyr zimmadar, zibá fura koumor ummid accíl, yar uottú onoráre ekkán ARSAr post hoiyé de, yíanor mazé hoiyé de, ítararé hoiyé de. Ruáinga koumor ummid ziyán niki ahéri accíl, ARSAr zimmadaroré dóraiyóre, Bangladecór mazé beggúnoré milai dóriyóre, gunda bodmac ókkolor dhái fúañti beggún mili, Ruáinga koumor lidar ókkol mili, tuáñra beggúne miliyóre no, Ruáinga koumor ummidoré ziyólor bútore gólai diyó de. Aziya beggúnor mazé tuáñra córom foór né? Amerika iya tuáñraré hátot loiyé né? Iya Mog bagiré ki hátot loiyé? Hálot saiyóre nizamor mazé firi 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 giyé goi. Amerika fool no. Hé, te de asé Arkanor mazé Mog bagiré loi góliyóre, mariyóre, tuáñra Ruáinga koumoré fúañti gólai dito. Amerikaye ki hoiyé? Tuáñraré Bormar hókumote yó no sa, Mog bagiye no sa, tuáñraré ere dibar sistem honó dhoilla nái. Honó dhoilla de asé rasta no raké ítara. Hálotor endilla banai félaiye. Tuáñrar hók tuáñra mari faille, ettór mazé de asé tuáñra ettefak gori mari zodi faró de, añára tuáñraré modot gori faijjum de. Begairotor fuain ól, tuáñrattú fathi asé né? Tuáñrattú dhuwá asé né? Tuáñrattú hátiyar ola fathi asé né? Tuáñra zun niki hátiyar ola danakur ókkol, nicakur ókkol, Indiyar roor dalal ókkol zin asé, RSO hoó, Nobi Sinna hoó, munafekor dol zedún asé, ún to Arkanot zaiyóre hai maribólla ítarattú eddur himmot nai, eddur héçan nai. Tuáñra yá haré loi zaiba de, tuáñrar maáre diba, tuáñrar giya beçiyaindóre diba naki tuáñrar zíyaindóre Arkanot di félaiba de, yá Ruáinga koumor hók keéngorí loi diba? Amerikaye sáf sáf gorí buzái diyé de, no hoó de no ne, yá rakí diyó de no ne. Rakí di baade yó ki gorór? Eçe giyó de yián beggún dol óiyoré, kuthor de fen fini, golar mazé thai bañdí bañdí, fotó mari mari, becorom maincór fuain de, behaiya maincór fuain de, gurufe gurufe, Facebookot, Twitterot, añára folana zagar mazé giyí, hotá hoiyí. Ehón hoói fotó dódde corom no lage, begairotor fuain ól. Tuáñraré corom diyé de yián koumor muúntu aññí hoói dó na. Tuáñraré Amerikaye ki hoiyé de yián koume buzí beggúlla fúni félaiye de no ne. Yá haré loi ki goríba? Ruáinga koumoré yá ki buz diba? Amerikaré ki daháiyoré tuáñra de asé ítara tuáñraré modot gorí fán sistem íba banai faribá né? Tuáñrattú héçan eddún asé né? Tuáñra to immot sára maincór fuzziyain, munafek maincór fuzziyain. Tuáñra to dáiyoré nizor hók félai, nizor zobin félai dáiyoré bidecót zagói din zano de. Arkan Ruáinga Salvation Army hoó de íba Arkanor zominot táki, Arkanor zominot Mog edde Bormaré fúañti mariyóre dahá de. Farok edde no farok. Hotá buijjó né? Toi yá ki hoibá? Yá Arkanor hálot ki solodde yían Ruáinga koumoré yíano zanai do. Beggúnoré keén bori aijjé, lamattú Mog aní aní háli háli fara ínor mazé Mog fara buwái dir. Ar bad baki ziín asé Ruáinga koumor fara gór ín beggín murá boni zargói, baricá laimmé. Ruáinga koum keémot gólai de ínoré honó dhahattú modot di faronné? Modot gorí faronné? Bangladec loi miliyóre zibá niki Mog bagiré koridor dibálla saáila, íba di faribóu fán lagenné? Caina aiyóre Kiyopuror mazé, Saitwar mazé ítar fous sonone boóri de. Faribóu fán lagenné? Amerikattú oñçí fura dakíba monot asé de no né? Yar age Biyatnamor mazé hoó házar Amerikar fous ekkuare meçi bútore de asé, fanir mazé dhali lode engorí há felail de ín Amerikattú monot asé de no né? E Caina íba, ze Cainaye niki Biyatnamor decóre modot goríyore Amerikáre laráir mazé etto dase daga diyé, dúka diyére, mariyé, mair hábaiyé. E Caina íba ya Bormár mazé théng gola diyé, fous uddú asé de no né, Kiyopur uddú Saitwar mazé. Amerikáye tuáñrare hoiyé mottor ete Mog ba giya Mog koumore zibáye niki Ruáingga koumore maredde asé, Ruáingga koumore jenosaid goredde, 1942 ottú dóriyore hókumotor fúañti miliyore ze Mog koume zulum gorer, Mog koum íbare Amerikáye tuáñrar hotá fúniyore Bangladec loi mili koridor dibo fán lage né? Koridor dile mottor Cainaye mazé asé de no né, Saitwar Kiyopuror mazé keéngorí maribo fán lage? Bangladec hotún táibo? Ziyáne modot goríbolla bafer. E Bangladecor zibá niki laráir cif asé, armi, militeri boro zibá asé, íba buzí faijjé de no né? Tottú iín loi honó dohól di no faribí tui, tui honó koume de asé tore bút diyore banaiyé de asé president no. Tui uggúa háwar uore president ete boiyarottú uri aiyós goi de ín loi president tui iín gorí no faribí. Iín añárar zimma. Iín pablik ola zibá niki bút faiyóre zibá raza asé, dol asé, ítara faribó de ham koridor diya, zendilla niki Arkanor mosola. Ziín Ruáingga koumor lidar goródde asó, tuáñra loi seim Daktor Yunus sale ekku dhoilla. Tuáñra yó ódode háwar uore Ruáingga koumor bút sára, kessú sára, Yurop Amerikar mazé zaga ba zagar mazé lidar boinná de, honikka bút diyóre banaiyé de noó. Zendilla niki asóli lidar hoó de ubáre, zibáre niki pablike, jumhuriya, dimokrasir manúic beggúne, pablik ókkole bút diyóre zibáre niki bana, íbare hoó de asóli koumor lidar. Íbaye zeén mone hoó en faisala gorí fare de, zendilla niki Arkan Ruáingga Salvation Army hoó de íbare cótkara 98 zone bút diyóre, zane mal diyóre, Arkanor zobinor mazé toiyar goijjé de Ruáingga koumor hókolla. Ziín niki Yurop, Amerika baáre baáre ziín Ruáingga koumor lidar ódde zimmadar kúalor, tuáñra yó zeilla niki Daktor Yunus zibá niki asé Bangladecór Amerikar gula, íbar dhoilla de asé háwar uore hókumot boinná de, háwar uore zimmadari goródde Ruáingga koumor lidar buli hoói. Étolla tuáñra Ruáingga koumor honó ekkán de asé asóli, nosóli, honó ekkán de asé faisala tuáñra gorí nofaribá. Tuáñra hamó gorí nofaribá honódin sóiyi báfe. Kiyólla tuáñrar fúañti koum sát nái. Koum ubár fúañti sát asé de, Arkan Ruáingga Salvation Army hoó de íba. Íbar fúañti sát asé de, zendilla niki Bangladecór mazé BNP edde Awami Lig, Jomat Islam, ítarar fúañti koum sapot asé de tolla bóli, ítarar raza óile mottor, íbaye ziyán mone hoó yían faisala gorí fare de, yían army chief Bangladecór zibá niki asé, General Major, íbaye de asé, duniyar muúntu elan goríyore hoói diyé, yíanor mazé Inicca ekkuare gal bon gorí félaiyé. Iniccattu ham yían goittó sailé, zeilla Ruáingga koumor háwai lidar ókkol ziín asé, éilla ekkán ham goittó sailé, korodhí dito sailé yíanolla bóli. Dec félaiyore dáiborot thaim aigil goi, 48 gónta thaim dil koume. Abar de asé, BNP ye de asé, nizor de asé zimmadari loiyóre, nizor pawar loi, BNP zimmadar ókkole abar Disembor fán Iniccare ki diyé de, zimmadarir mazé, raza hamor mazé táibolla, ítara de asé gobá diyé de, BNP ye. Kiyólla? Ar zodi armir hátot zargói de óite gile Inicca félai dile mottor rajnitittú lami gile armir hátot zaibo, armir hátot gile mottor Hasinar hátot zaibo, étolla dhoore BNP ye toratori ki goijjé, Iniccare boholluwa goijjé de halotor uore, polisir uore, politikor uore. Toi yá yó mor Ruáingga báiyain ókkol, asóli lidar honnúa, nokoli lidar honnúa, yá buzí faijjó né? Dusára lombor mazé Ruáingga koum hoilla musolman, Pakistanor gún hoilla musolman, yá buzí faijjó né? Aziya águra hundá Mog loiyóre añára Ruáingga koum ziti ká nofarir. Ruáingga juan ókkol beggún de asé Indiyar híru ká boni giyé goi. Riyalor mazé ká híru boni nofarer Pakistanor hírur dhoilla. Báfi só. Ó mor Ruáingga juan ókkol, híru ókkol, Arkanor zobinot ki Arkanor baáre, beggún onorá Arkan Ruáingga Salvation Armyr fúañti miliyóre Ruáingga koumor hókolla lamo. Ó mor zati ókkol, honódin hók honikka loi di nofaribó. Arkanor mosola hoó de yíanoré Mog Bormaye miliyóre sistemoré addhoilla gorí aijjé. Étolla bóli añára buzí nofaridde. Étolla bóli mor báiyain, Arkan Ruáingga Salvation Armyr zimmadar munafek ókkol, ducmon ókkol dóraile ki óibo, kintu Arkanor zominor mazé endilla endilla zimmadar ódode banai diyé, aró agottú aró ítara powerful ola asé. Añára Ruáingga juan ókkol joldittú joldi Allar waste añára beci noóite durot tolat zaiyum be aró. Añárar ham, añárar hók, añárar zobin, añárar rait, añára beggúnottú miliyóre Arkanor zobinot joldittú joldi ARSAr fúañti miliyóre lama foribó, ar honó fatir fúañti noó, honó zimmadaror fúañti noó. Yían sára ar honó rasta nái mor báiyain. Toi buzí faijjó bóli acá gorír, goloti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.